kweku mandizibulisele kwakhona kuni ma-Afrika amahle. Ndinamkele kwikhasi lethu elithi FundaRhoqo. Namhlanje ndikuphethele iindidi zesini. Zimbini iindidi zesini, esesiduna nesobukhomokazi. Singazithelekisa senjenje. Umfana, intombi, utatomkhulu, umakhulu, imazi, inkunzi, ubhuti, usisi. Amanye ke amagama asuka aguquke ngokupheleleyo xa esuswa kwisini sesiduna ebekwa kwisini sobukhomokazi. Kanti ke kwamanye amagama kuye kufuneke ukuba kuhlonyelwe isimamva esingukazi xa eguqulwa kwisini sesiduna ebekwa kwisini sobukhomokazi. Umzekelo, inzwana, inzwakazi, umkhwe, umkhwekazi, ixhego, ixhegokazi, indoda, indodakazi. Kanti ke kwamanye amagama kuye kufuneke into yokuba kuhlonyelwe isimamva esinguaza xa eguqulwa kwisini sesiduna ebekwa kwisini sobukhomokazi. Nansi imizekelo: inkosana, inkosazana, ixhego, ixhegwazana, umkhonzi, umkhonzazana. Ezo ke ibizindidi zesini uziphethelwe ngokuzingca ngumfundisi-ntsapho wakho omthandayo. Ukuba uyasithanda isiqulatho sethu okanye i-content ngabula makhumsha, nceda uzibophelele okanye ucofe usubscribe, ucofe nentsimbi ukwenzela into yokuba xa sikhupha imiboniso enje ube nokuyazi. Enkosi.